السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أعظم أخلاق الإسلام حفظ اللسان. Islamor boro boro cúndor akhlakor bútore zubanore hefazot goron. Zuban yián beci hótara. Yiánor zoriya beca beci manúic ókkol musibotot fore. Yiánor zoriya gór báñge. Yiánor zoriya dustó ahábab fúañijja aijja egana guccí taalluk siri zagói. Zuban yiánor zoriya manúic ókkol jahannamot za. E zuban yián Allah tabaraka wa taalaye añáráre diyé de bála hotá hoibólla, Allar zikir goríbolla, Allar ebadot goríbolla, manúic ókkolore bála hotá cíkacíki goríbolla, amor bil maruf goríbolla, nahi anil munkar goríbolla. E zuban yián añáráre diyé de ezzone ar ezzonor, yani, hotábattáre, hájotore buzíbolla, buzáibolla. Nizor kolobor bútore asé de ciz ar ezzonore buzáibolla. Zuban yián loi ar ezzonore duk dibolla, ar ezzonor gibot goríbolla, beçiaindore talak dibolla, manúicore gail dibolla, manúic ókkolore aziya toklif dibolla, e zuban yián loi are hóraf hotá hoibolla, gana gaibolla, Allah naraz óde héen ciz ókkol bair goríbolla, háram háibolla banaiyé de no. E zuban yiánore añára hefazot goille añárar iman baribó. Zuban yiánore eri di tákile añárar imanor maze komzuri ai zaibógoi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت." Zar bútore Allar iman asé, ar ahérator dinor iman asé, añárattú ahérator maze Allar sámmottú tíya foribó. Manúic íbaye ki goríbo? Hoilé bála hotá hoibó, ar hoi no fare dóri nizam mari tákibo. E hotá Allah nizor zubanore hefazot goron yián nizor zimmadari. Zodi nizor zubanore hefazot gorí faijjí de óile, corom zagare hefazot gorí faijjí de óile, Allaye añára beggúnore jonnotot dibo. Rosul sallallahu alaihi wasallam yiánor zimmadari. Hétolla Abdullah bin Masud radiyallahu anhu ki hoito bóle, zubanore, "يا لسان، قل خيرا تغنم." Hoi faille bála hotá ho, nemot faiba, gonimot faiba. "واسكت عن شر تسلم." Hóraf hotáttun nizam mari táko, hóraf hotá no matiyo, tuñí basi fariba. Tóile zubanor maze beca beci hóraf ciz ókkol aiyé. Onora zubanore hefazot no goille báiyain, ze hamorore zubanore tuáñra torbiyot diyo, fala zula goijjó, dhoóñr goijjó, hámica estemal goró, moribar cómot maze endilla ói moriba. Hétolla zubanore beci hefazot goró. Zuban hefazot tákon, manúic ókkolottu akol asé de, demak asé de, manúic íba hákim de, yiánor dolil. Zubanore hefazot goronor zoriya manúic íbar fura jisim basi zagói. E hotálla báiyain, manúic ókkolottún hékmot niyóle, bála hotá niyóle, manúic íbar háibot táke, kuwot táke, hoóñtte nizor zubanore hefazot rakí faille. E hotálla, من مكارم الأخلاق حفظ اللسان. Allaye beggúnore toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.